Talo fale nei tae au Samoa o le whaopoponga o tala lau le Tiopolenisia. I tawalmanga o le whaamsinonga lima ba yaso le tangia le ala le pule rimoni ma mei kai ma le komesina o leo leo au apa aulongo i Tino Filippo o lo whaanga solo nei. Ina ua te ena i lato o tu ua ia mōli anga leo leo o le tau whaaleanga ma le tau wha seso o tanga le maliutu au ma le tino. Na tupu i le whaatau sanga taluai e le imaua lava le aveta vale. O le asolo na wha, le asotofi ana na filua iwa o me, na tula i aile mōli maulo na lua leo leo, o le taitai o le susu e ngā leo leo le sunga tupa i sapani. Ma ia tau o iuni o le lua o lua lua, na avane ai le komsina o leo leo le whaila o le maliu tu au e tanga i ai. Ai o iuni o le lua o lua tolun toi wala awane ai le komsina, e pea wa yesela ki wa iai mau fau. Ai alu i le ofisa o le sui mini staff pule i whaasavalu, e avane mau fau, peita i alu atu, ai mana o fe pule ai e watu le whaila leo leo mai na toe foi i le ofisa ele i avea iai. Mulmuliane le aso valu iuni lua o lua tolu, la tau toe feilua e me fipule ai malkom sina, ma le loia le ofisa o leo leo. Ma malili ai e watu le whaila o le susu e ngā, ali o whaata malama, ma o e ngā alulu e whaatasi. E watu le whailali o e tolu whaamtalanga tustusia o lo o iai, a Samuelu, Sivai, ma Marie. Na whaatonu ai tupai, e lana loia, e tango e whaita wane whaamtalanga ia i lumo le whaamsinonga. Maangi ai, o lo o ngā tusai le sosolo o mōli mau, a le tootolu lea i le mea na tupu. Ma whaamatala e Samuelu ma Marie i a la whaamatalaga fōlinga o le mea na tupu, e whesota i umalava whaamtalanga a le tootolu lea, peitai. Mulmuliane to e whai alo e tupa i le susu enga lea, ma to e sui ai le whaamatalaga Marie. Peita e tau sanga mulimuliane to e whai alo e tupa i le susu enga lea, ma to e sui ai le whaamatalaga Marie, whaapea ele i ai mai le aise mea na tupu. O ina na avea i loa e leo leo Marie ina ua fo i atu i le nofuanga tupu ai whaalawelawe, ai tu Samuelu i tula ele. Ma o ai loa le susu enga leo leo tuli loa le whaamtalanga Samuelu i povi na whaatau i le iwa awheta la na ave i ai ele ala i le maasina o aparila lua o lua tasi, ma le lima awheta la na toi ave i ai e le whaipule i le lua o lua lua na whaatau ai fo i povi ma isi mea whaatasi ai ma le nifo aulolo na lua o lona to lua. Ma mōli mautu pai, e le aini wha maoninga na mauane leo leo. Na ia tā ua foi, e o ane le whaila leo leo ia te ia ia se te malua o lua lua, e le aini ingoa o Samuelu, Sivai ma Marie o tauai. O le mōli maua tupa i e tau tū lava i le whinau, e le aise wha maoni, o le whamtalanga tustusi a Samuelu. E o lava i le falsa mamona o lo o ilunga o le matie, ma mōli o iei nei, e le aini mōli sa iei mua mua, mai o le falsa fau ua iei nei, e sui ai le falsa tua i sa iei o mamona, peitai, na whina watu le lo ia Samuelu, o le falsa na umusa le lua o ta siva, ai o le lavea o maletino o le lua o lua tasi, ma whai ai mōli. O le whinaunga lea na whaapea tua i loa le lo ia Samuelu, e tele i ai le pō na tupu ai le lavea. Ai taliane tupai, na whaatu a avanel susu enga ia te i le lua o lua lua, ai na te iloa, e le aini mōli sa iai le avaenga o le awala mai le mawhai foi, o na pu e Samuelu ni ata i le mamao e se fulumita. Peitai o le mōli maua Samuelu, na whaitau e tupai na ia pu e ata o le Land Cruiser Siliva, malelai sene, a o le toe oso ese maalu, ai alua tua iloa pu e ata o le tangata na taati ai, o lana wa ai ua maliu. O le mōli maua tupai, o ata sa i le whaila na avatu i ate ia, i le lua o lua lua, o ata na tapu e ane i le whale mai. O le susu enga mulmuli lea na whai e tupai ma ia whai aila na lipoti, e le aise ingoa o Samuelu o ia taua, whapea na lato uo ma Samuelu i vaitele whaasino le mea na la vea ai maletino. Mai na wha maoni e tupai, e le o taua le ingoa Samuelu i lana lipoti, a e iai leo leo sa lato uo e wha maonia. Matuli loa le lo ia Samuelu, le tā ua o le ingoa Samuelu ma Samuelu i susu enga, a le ai ma se vaenga o lana lipoti o taua i le ingoa Samuelu, whaapea na lato uo. Ai o le whainga o le lato ngā ruenga, e iai lava na api, e te tauona iai, e tusi ai wha maumaunga, ma i oe ai loa tupai e sao, ai masalo ua pa uia na wha maumaunga. O ina na lau ai le lo ia a Samuelu le pepelo tupai, ina ua wha sao ane tupai le lo ia, sa te tauona iai na api. Ma tua i ai le lo ia tupai, ua e sau e whau maitala, e ka vai mea na misi i le tolua so tolua i le komsina, ile e lei whaatala noa i nā i o Samuelu.
Mai o lou pepelo o le whaamsinonga, o le vaivainga, o le lea whaatalanoa ai o Samuelu masivai. Na te ena e tupa ia la fonga le lo ia Samuelu, matali atu, a whai ele fia talanoa Samuelu masivai ele whaamalo sia whaatalanoa. Masunu ia tulo ia ele lo ia o oe, e te sawe a uli mea e le o atoa ale komisina. Ai tali tupa ia tau tala la vai ele whainga o lana suenga. E toi whaawa waile mōli maua tupa ile so. He tōlua ni alo Samoa na whaatauto ina i le whale whaamasino i mulinu. I le so a solua suiwa o me lua o lua lima. I se sauni ngā lua i eile pōtu whaamasino. Na te ita ia i le fionga i le whaatun sili. Justice Santiu si Mativa Peresi. Le whaamaoni ngā i o le anga vaa o i la ua nei. E avia malo i a fōu mo le whaamasino ngā. E le te ta ua le sau ni tamali i le tautua i te tono le atunu. E pei ona i aile tofa i a fui ava ili ikin kail. O le sa avia mua ma komisino o leo Samoa, mai le tausanga i lua fesu lima, se ia o le tausanga i lua felu tasi. I lana tautua o le puipuia lea o le saunga le mua le atunu. E lenga tailea ai whapea ai ma le fionga i a Robert Fortu i opu Johnston, o se tasi o loa sinia. Ua loa lana tautua i le ofisa o le loa sili, whapea ai ma vaenga o loa tuma oti. O iei le poto masani, i le whaatinoina o mata upu te tele i luma o le whamasinonga mawalunga. Ma o se tasi o alo Samoa o whaatuatua ina foi, i ngā luenga whaaloia. E au fia ile tu ina atu o whautuanga i mata upu whaaloia. I whaauru o mata upu le whamasinonga. Whapea ai ma le puipuinga o ai atatau o tangata no. Na whaatimulia le potu whamasino i tau ainga o woma e masani. I le wha moe o le whaatautonga lea o loa ia fōeto o lua nei. I tau tua mo le whamasinonga Samoa. Inisio tala. Ua whalawilo aloa ia le Digicel Samoa, se tasi o ala taupulo ke te taua, na whausia ma o lea ua te tala aloa ia i le awhio anga, o sapapali i savai, o se pulo ke te wa whaatino e awea ma awala o le a whawhaingo fiai, e le awhio anga o na maua se whesota inga bawe, o le sauninga o le tala aloa ia sa awa ia i sui o le malo, tai o le nuu, ma sui o le company o le Digicel, e whailo ai se la asanga tawa i le taumawhainga o le company, e whalau tele le whesota inga i nuu i tua. O se tala fia fo ilea mo le awhio anga o sa papali, ua mawhai o na maua i le awhio anga whesota inga wawe, e tala noa ai ma ahinga, ai o ia tunu e mamau, ma o le ale to ia i se leanga o ni leina telefoni, o na ua mautu le pou mo au nanga le Digicel, i tutono le awhio anga. Talana, o le nei tu la mai lau li tio polenisia.